It's wicked cold. But hey, we have skate parks, eh? Made of ice, eh? How's it going, eh? Holy s***, look at that little kid's shirt. It's f***ing huge. Yeah, dude, what's up with your shirt? It looks like you're wearing a f***ing dress. Yeah, this game is a fever. F*** you guys. Ha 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 ha